Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Qala aidan, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Sadaqallahul azim. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iparape si memeng ipangolo atitta. Rampe-rampe Puang Allah Ta'ala sebagai tanra asukkurukeng lao ri sininna iye engkae koritu nawarekki Puang Allah Ta'ala. Dengan senantiasa mengucapkan kalimat alhamdulillah wa syukrillah. Itulah kira-kira ye sitinaja ripada idi atewe, terkhusus idi to mateppe'e. Engkangenna kuritu Puang Allah Ta'ala nallabo-laboi ikkemmai rupa tauwe. Sarekkuammengngi iyaro nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, kita bisa manfaatkan dengan baik, ipakkegunai ri laleng napureo Puang Allah Ta'ala. Kemudian selanjutnya, selawat dan taslim kita kirimkan kepada baginda Nabiullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam Al-Quran, narampe denre Puang Allah Ta'ala, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Ini ayat yang familiar kita dengar, apalagi makkukkue tamasi bulan Miraj, Isra dan Mi'raj. Makanya ini sering kita akan dengar. Makanya di dalam kesempatan ini, detto melo urampe manengngi. Nekia ye melo uwala ada-ada. ada asiparengngerangi, iyanaritu hikmah di balik Isra dan Mi'raj itu. Ya. Isra dan Mi'raj ini dua kata yang punya makna, punya arti yang berbeda. Engka maneng iyaro najello yang bisa kita jadikan sebuah pelajaran besar. Napammulai Puang Allah Ta'ala dengan kata-kata subhana. Magai dipahami tu makkeda iyaro perjalananna Nabitta anu de nala akkaleng. Ya. Makana maka Puang Allah Ta'ala subhana, maha suci Allah memperjalankan hambanya bernama Muhammad minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Ya. Ini adalah perjalanan yang sangat spektakuler. Pak, de nala akkaleng. Magai lessinna iyaro ajokkangenna Nabitta ro, wah, luar biasa. Bayangkan perjalanan Nabitta ro hanya sekitar kurang lebih 7 sampai 8 jam, sepertiga malam. Nabelana iyaro, ku melo diukkuru, kalau kita yala iyaro lessinna iyaro billa'e, billa', kilat. Iyatu billa'e lessinna iyatu 300.000 kilometer per detik. Coba. 300.000 kilometer per detik. Yakko Makassar 300 di bawah, de sempurna. Maka 300 kilo. Iyaro 310 kilometer per detik lessinna iyaro billa'e. Seandainya iyaro billa'e natonangeng Nabitta, ya. Seandainya iyaro billa'e natonangeng Nabitta, wettunna ipammi'raje butuh waktu 6 bulan. 6 uleng menre, 6 to uleng lisu. Jadi peristiwa Isra Mi'raj, ye kulona tonangi Nabitta iyaro billa'e, denre iyaro lessinna 310 kilometer per detik. Coba bilang, tik, iyaro 300 kilometer per detik, seppu. 310 kilometer per detik. Belana jokka billa'e, butuh waktu PP itu 1 tahun. Sitaung. Nah, iya Nabitta jokkangenna hanya 7 sampai 8 jam, sepertiga malam. Makanya kalau yang panre akkalengngi, de nala akkaleng. Tapi inilah Allah Maha Suci, Allah Subhanahu. Ya. Makanya itu kapere wettunna naccarita Nabitta iyaro dalam hatinya, "Balle loppo si Muhammad." Ya. Tapi inilah kekuasaan Allah, napajokkai atanna, ata malebbi'na. Nah, sekarang kedua peristiwa ini, Isra dan Mi'raj, aku ini yang saya akan bahas pada kesempatan ini. Isra itu artinya ipajokkai, berjalan. Yekko Mi'raj, ipenre, yakkai. Jadi Isra, Mi'raj, ipajokkai, nampa ipenre. Ya. Kalau ipakkeguna akkalengnge, maga siro Puang Allah Ta'ala napa Isra'i Nabitta. Magi tenna langsung bana pammiraje. Pole Mekka, tappa menre bani Sidratul Muntaha, aja aga si ala jokka kura umpamana Aqsa, pajokka-jokka si kura nappa menre. Patterru bawani dari Masjidil Haram langsung ke Sidratil Muntaha. Ternyata nasanre gurutta setelah menafsirkan ini, ternyata melo napagguruki Puang Allah Ta'ala. Jadi itu perjalanan Nabitta agguru ri tujunna ini rupanna. Aga bettuanna, ipa Isra'i Nabitta diperjalankan itu adalah hubungan manusia dengan manusia horizontal. Sedangkan vertikal kepada Allah namanya hablum minallah itu vertikal, hubungan dengan Allah. Artinya apa? Seakan-akan makkeda Puang Allah Ta'ala, sebelum engka ko tama mangolo ko iya, pakessingmi yolo hubunganmu padammu rupa tau. Pakessingi yolo batemu mabbali bola. Pakessingi yolo keluargamu. Pakessingi yolo batemu massiolong polo padammu rupa tau. Baru kau menghadap kepada Allah. Jadi iyaro, jadi pakessingi yolo. Makanya itu di dalam Al-Quran, denre narapi Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Jadi Allah memerintahkan kita, nawanti-wantiki Puang Allah Ta'ala, makkeda, "He, paressakani alemu." Ya. Sebelum kamu menghadap Allah, taparessami yolo alemu. Iko paggalungnge, detto gaga biasa muala, muesai galunna bali galung. Iko paddare'e, detto ga biasa muesa palla. Iko pabbalu'e, detto ga biasa mutipu pangellie atau pangellie mutipu pabbalu. Periksalah diri kita. Apalagi kita tahu di Palakka ini, Bapak Ibu sekalian, tomatoakki maneng, ini adalah pasar. Ini adalah ujian besar. Jadi itu pasae ujian maloppo. Ye kuloki lati lemputa tami pasae. Makanya tu Nabitta, ujian yang diberikan oleh Allah itu dua itu. Ilati Nabitta dangkang, ilati to Nabitta mampi. Magai, isuro mampi ilati asabbarakenna. Apalagi ku bembe iampi, sabbara. Isuro maddangkang, ipadmaddangkang Nabitta aganna iyaro ilati Nabitta kejujurannya, lempuna. Jadi sibola pitu lempu sibawa sabbarakengnge. Ye ku sibola iyaro dua, idi na aslinna. Idi na kita lah orang yang sangat istimewa. Ini yang dimiliki oleh Rasulullah. Jadi pasar ini, tomatoakki, adalah ujian besar. Ujian besar. Akkuniro mitai bagaimana kita bisa bersabar, sabbarakki, kita jujur dengan apa adanya. Kalau itu masalah biasa. Itulah kenapa Nabi dicintai oleh pembeli. Magi Nabitta dangkangi, Pak, biasa tu kata makkeda dangkang Nabi, naseddingi saro, yawana modalnya, dangkang Nabi itu. Nabitta itu engka mato sarona, tapi Nabi itu jujur. Yekko engka kafe-kafe pakeanna, engka masolang, dia jujur, kafe, kasolanna ini. Dia nasumbui. Ya. Jadi semua pembeli, naseppani ro, ku jokkani koro aman ni. Harganya juga dia, de na matanre ladde, naleng harga tau. Ya sitinaja. Sehingga apa? Detto na mega nasaro, tapi lancar balu-baluna. Nah. Dan dipercaya oleh Rasul, dan dipercaya oleh pembeli. Makanya ini pasar itu ujian besar, Bapak Ibu sekalian. Jadi, iya ku pasata, atau di mana pun itu, ujian loppo tu. Kutu mega, weddikki napatilo sala, tidak jujur, menipu dan sebagainya. Aku itu pasar. Tapi ku dalle, loki mabbicara dalle, aku tu pasar. 99% rezeki ada di pasar, ada di perdagangan. Aku tu dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Makanya itu menjadi buah besar. Jadi kuloki mita, kita di kerja masjid kita. Kuloki mita berkembang yaitu masjid, makasih, masjid pasar. Ita niko masjid pasar pasti berkembang. Magai kutu mega dalle nataro Puang Allah Ta'ala. Sentral Palakka, Sentral Lama, bagus-bagus semua masjidnya. Kenapa? To makessing maneng perekonomian itu. Berputar perekonomian. Magai dalle kumettor nataro Puang Allah Ta'ala. Nah, tapi iyaro denre makkeda, makessing topi, jujurki, Supaya kita selamat. Nasaba iye balu-balutta kangnge jama-jamatta iya pernak-pernik mi bawang lino. Pada akhirnya kita akan tinggalkan dan masing-masing mempertanggungjawabkan diri kita. Jadi inilah hubungan kita dengan sesama manusia. Ya. Jangan sampai umpamanya kita menghadap Allah, makkedani, "Megani assempajangku, megani sedekahku, megani agaku, agaku," tapi ternyata banyak orang yang pernah kita sakiti. Banyak orang yang pernah kita fitnah. Mega tau pura dikala-kala dan sebagainya, pada akhirnya kita akan menjadi orang yang rugi, kata Nabi. Maka tu siddi hadis Nabitta. Anu Nabitta kada, "Atadaruna minal muflis?" Eh, sahabat, missengngi yaseng to bangkero? Kata sahabat, "La dirham wala manar." To mega orang paranna tappa cappu bangkero. Pura matanre pangka'na cappu bangkero. Kata Nabi, cocok pato masengngi, tapi ri sesena iya ummakku, "Innal muflisa min ummati may ya'ti yaumal qiyamah." Tosi naseng iya ri tujunna ummakku yasengnge to bangkero, takkappoi matti ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, arti mangoloni Puang Allah Ta'ala. Kamanani sempajatta, salati wa siyami wa zakati. Sempajatta, puasata, sekke'ta, sidekkata, engka manenni pati mangolo Puang Allah Ta'ala. Ega, Pak. Tapi ketika kita mau masuk surga, maka Puang Allah Ta'ala, "Eh atakku, eh malaikatku, renrengi, tuntunglah hambaku itu, pattamani suruga, paegana te amala'na." Tapi ketika kita mau masuk surga, Bapak, teman-teman, gimana? Aku ni romantik masalah. Magai, mega to tuntuki. Apa yang pertama? Wa qad syatama hadza, ya Allah. Sebelum kamu masukkan hambamu itu masuk surga, wa qad syatama hadza, eloka matuttu. Aga mututtu? Puraka biasa nakkada-kadai. Pura tokka napopori munri. Makkukkue loka matuttu. Ha? Kunaro mataji masalah, Pak. De'ga lo mala pakkamajari. Ya, yang mau diambil itu adalah amalan kita. Oh, nala, na, yang berani sempajatta. Nala di balik sempajatta, Pak. Mega ladde pale hanuni. Saku tanah. Lo siki jokka, wa akala mala hadza, Pak. Otoka iya, ada tosiko. Wa akala mala hadza, mabbeli dara ka, Pak? Mabbeli bola ka? Mabbeli galung ka? Iya, taneng-taneng sengi alena, balu. Iya. Dia mengambil hak saya, ya Allah. Nala tanaku, Puang. Nala dare'ku, Puang. Nala waramparakku, Puang. Wa akala mala hadza, nanre gagaku, Puang. Wisseng makkeda alena. Nekiya to matteru, Puang, matteru mappangewang. Mega keluargana maloppo, Puang, tapi makkukkue loka mattuntu. Ya, berasi puasata. Lo siki jokka, wa daraba hadza, engka to puri peddi. Wa qazafa hadza, engka to puri fitnah. Pada akhirnya, yakkamajar maneng iyaro taro apalatta, sekke'ta, sidekkata, yabbera maneng. Cappuni. Kempa to mattuntu. Maka Puang Allah Ta'ala cappuni, tiaga ri makkamajar. Pada akhirnya, iya siro mai pegau, iyala si dosana tau. Ini si malah dosana tau puri peddi. Maka ini Puang Allah Ta'ala, eh, malaikat, paleku iya takut tama neraka, to mega pale sangkutanna padanna rupa tau. Maka inilah kata Nabi, to bangkero ri sesena ummakku. Aga ero, mega ladde appalanna napamolo Puang Allah Ta'ala. Tapi setelah dia menghadap Allah, mega to mattuntu ku alena, cappu amala'na pura nakkere suakku lino, nampa dipattama ri neraka maccallanna Puang Allah Ta'ala. Itulah orang bangkrut di sesena iya ummakku, jamaah dimuliakan Allah. Oleh karena itu, sebelum ini tiba, kungka iyaro atassalatta ri padatta rupa tau, aja to masiri melo addampeng. Yekko engka to puri pendiri, tidak ada masalah. Elo addampengki sebelum aku pi mata seremoni Puang Allah Ta'ala natuntu, maka kita akan menjadi orang yang sangat menyesal. Mage appalatta nalamaneng tau. Ya, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang terakhir, tomatoa maneng. Apa itu hablum minallah? Hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa itu? Itulah yang diterima oleh Rasulullah, iyanaritu sempajatta. Yekko makessing hubungatta padatta rupa tau, yekko loki makessippa sempurna sebagai manusia yang dekat dengan Allah, Ipasujuni linrota ero Puang Allah Ta'ala. Itulah makna kenapa dimi'rajkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, de'ga natarima sangadinna sempajang. Jadi alhamdulillah masjid kita selalu ramai, itu menandakan bahwa Isra Mi'raj yang kita lakukan, kita tunaikan setiap tahun, ada efek, ada manfaat yang bisa kita ambil hikmahnya. Pak, ku de' to massempajang, tomatoakki selalu saya katakan, ye ku de' to massempajang, de' naangke'ki Puang Allah Ta'ala, dalam artian nakalinoloki Puang Allah Ta'ala. Assempajang maki, Ustaz, mabbalo-balo sempajakku, taroni mabbalo-balo, ina tu aga mabbalo-baloi. Engka matu-matu nasewa wettu makessing sempajatta, ye ku namasei Puang Allah Ta'ala, yang penting kita dekat dengan masjid Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye nakapa ya wala ala peringerangan, mudah-mudahan mabbarakka Puang Allah Ta'ala, cedde tuki mege toki ye engka yala sebagai anggota, mudah-mudahan mabbarakka lori mana makkutoku iya pribadi. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil amma ba'd. Wa ya ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilm wa barakatan fil rizq wa taubatan qablal maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut wan najata minan nar wal afwa indal hisab. Rabbana, Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Ya'idzukum la'allakum tadzakkarun. Wa ladzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah. اللهم صل وسلم على النبي. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، Allahu Akbar. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa aminu bima anzaltu musaddiqan lima ma'akum wa la takunu awwala kafirin bih. Wa la tashtaru bi ayati thamanan qalila wa iyyaya fattaqun. Wa la talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. La a'budu ma ta'budun. Wa la antum 'abiduna ma a'bud. Wa la ana 'abidun ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud. Lakum dinukum waliya din. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul mulku wa ala kulli syai'in qadir. Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Allahumma salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila rabbi anta walada, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu akbar. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wahdahu la syarika lahu, lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Rabbana atina fid dunya hasanah. Fatihah. Amin.